Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fami ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabihil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sehat? Ibu, sehat-sehat manamoki? Alhamdulillah. Namu de'gaga dui iya ko to sehat. Di, Bu, di. Iya, cocok ni namu de'gaga dui. Oh. Daripada mega duitna to malasa, Pak Ibu, deh. Kira-kira kegae tapilih, de'gaga duit tapi to sehat daripada mega duitna to malasa? Iya. Iya, de'na gaga pilih. Iya, makanjae, Ustaz, mega duitna to sehat. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, lettuki tette siaga mattaksiang? Iya mani? Ya, kamakkoro ibacani paddoangangnge to manre. Iya, lagi. Oh iya. Setengah jadi, Pak Di. Insyaallah. Ya. Sejang. Oh, mesti kita mattaksiang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, apa kata baginda Rasul? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Makkeda Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga taksiah, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka dia sedang melangkahkan kakinya, meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana ajeta lokkoe, Pak Ibu, insya Allah itu tidak sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, apa kata baginda Rasul? Barang siapa di antara umatku, kata baginda Rasulullah, nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga taksiah. Makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaatna. Masya Allah. Alhamdulillah. Oh, Ibu, purana kiga massempajang sunna 1000 rakaatna? Opa. Opa. Atinro ki je. Opa. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak? Aja napa 1000 rakaatna, qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak, 1000ki sajjame, Pak. Iya. Biasa lalo ji engka jamaah, Pak. Nappa assalamualaikum, lo tau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintu ki. Masuk. Alhamdulillah, tudang-tudang mi bawang iwanniwe, Pak Ibu. Makkeda Nabitta, appalanna pada ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Ini yang kedua. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Sininna iyatu onna talalloiye, Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi menuju ke tempat ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya pale iya ko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwenniewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, e Puang. Mage nangka iyaro imarni, de to kaseng imarni okoi. Kebetulan mi tukang ka. Mage ro tatta imarni pa tau bojoi iyaro. Mapa nangka lala ro narakata Puang, iya sabbinna Puang. Pernah satu malam ya Allah, dia hadir dengan ikhlas duduk mendengarkan nasihat agama ya, iya sabbinna. Saya tidak akan tinggalkan ya Allah sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Masya Allah. Banyak yang membela kita nanti di akhirat ketika banyak tempat kebaikan yang kita tempati di dunia, Pak Ibu sidang jamaah di akhirat. Makanya tabe Pak Ibu, ya ko loki masigi aja kita mangongko onroang. Deto kapang gaga ko masih takwa. Oh iya. Iyanatu pa tabe he. Iyanatu pa ya ko to massempajang sunat to lette-lette. Apa hikmahnya? Semua yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya to lette-lette tacede. Assalamualaikum. Itu hikmahnya. Semua yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanja to sa dipellai okko bojoe. Iya. Maksud saya ro, iya ko meloki maitta tau usahakan kipas. Maka makanya maksudnya. Engka moga kipas okko bojoe, engka moga kipas okko bojoe. Oh, iya. La sekke. Oh, ndak ada? Oh, iya. Oh, napa nih? Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inilah keistimewaannya hadir, datang, duduk, mendengarkan nasihat agama. Bahkan yang paling istimewa malam ini, Pak Ibu, yang paling istimewa malam ini, iyana tudat-tudatta iwenniewe napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi, engka dua tudat-tudat kamen napurio Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mpabbotting keluargae. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa, lele lo ri pammasena keluargae. Iya. Lemba lo ri pammasena keluargata, engka ke sipulu-pulu pada-padanna iwenniewe. Iya. Atas kepergian almarhum Pak Suwardi. Iya. Engkaki sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanatu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iya. Naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Malaika', maiko. Engkatu atakku e okko bojoe. Tudang-tudang itu sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama," naseng Puang Allah Ta'ala. Noko sabbiwi malaika'. Masya Allah. Tudang-tudatta iwenniwe, Bunda, disaksikan oleh malaikatnya Allah. Opa. Opa. Ah, itu kemalupi, Bapak. Tudang-tudatta iwenniwe, Pak. Nasabbiwi malaika'. De' nasabbi bawangngi malaika'e, tapi nayakia malaikat berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan takziah itu, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. De'pa tasalai onrong tudangetta, Bang. De'pa tasalai onrong tudangatta, Bunda Besti, pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Oh Besti. Ya, jadi, tabe, kalau saya di Pinrang itu ya memang dikenal Ustaz Besti. Iya. Akkada gammaki kacede-cede tu jero Ustaz na pake nama Besti tabe. Asenna tomatoakku ero, Bunda. Asenna indokku Besse Syarifah. Ye. Asenna bapakku Haji Toettino, oh, singka sisengngi Besti. Kebetulan lagi viral Besti. Engka tona to maka kecede-cede tu, sekarang, oh, madosa ni. Iya, asenna kasi tomatoakku iyaro. Iya, jadi aja takkadai kecede-cede, madosa bawang itu. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolari ni lokko amateangnge. Makkoi pahe. Alena almarhum Pak Suwardi malam ini, tapi, alena almarhum de'na mate. Iya. Alena almarhum Pak Suwardi hanya dipindalamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita ini manusia, Pak Ibu, dari alam arwah. Semua kita yang hadir ini pada malam ini, semuanya dari alam arwah. Iya. Atau engka ke pole alam gaib. Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan, 9 hari. Masya Allah. Eh? Magai. Oh, tabbalei. Oh iya, 9 bulan 11. Iya, tulis salakku mi je wita taita. Iya. Dari alam engka to asera uleng, Bunda, di? Engka to arua uleng. Iya, engka to siuleng mi. Iya. Urana botting. Dari alam rahim, Allah pindahkan kita ke alam syahadah, alam dunia. Iya nih, Pak. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Iya. Dana ya, dana singkat artinya, jadi de' memang to gaga to metto ko lino. De' gaga, Pak. Alena almarhum ya meninggal di umur? Oh, 65. Tapi Pak Ibu, makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku okko lino naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Iya ko ennenni pulona taung umuru'ta menuju 70 tahun, kata baginda Rasulullah, itajeng mani oto passangkingnge pole. Nasaba makkeda Nabitta, benneng yaseki, Pak, iya ko ennenni pulona taung umuru'e, iya benneng yaseki, sangking-sangkinganna napa. Sangking-sangkinganna. Siani umuru'ta, Haji? 64? Oh, sangking-sangkinganna dalam. Masya Allah. Jadi tabe Bunda, iya ko ennenni pulona taung umuru'ta, Pak, tabe saliwengngi. Oh iya. Iya ko ennenni pulona taung umuru'ta, Pak. Na de'pa nengka tale'ja masigi, he, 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 maingaki. Tabe, Pak. Ennenni pulona taung umuru'e, de'pa to massempajang. Oh. Iya. Micaweni. Itajeng mani tu passangkingnge pole, Pak Ibu. Iya. Tapi aja tosi idi to maloloe nasaba umur 40 nasaba de'pa tu pale baja 20 pi tau ya aja jolo. Iyaro yasengnge mate, Bunda, iyaro yasengnge mate, Pak, tapi de'na makkita to malasa, de' to na makkita to matoa. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Bennengngi to matoae mate. Mate ni Pung Ajitta. Apa di takole na kami na senior rokko. Tapi bukan, Pak. Iya riasengnge mate. Walikulli ummatin ajal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, setiap manusia saya sudah berikan batas, kata Allah. Idi mana, Pak? Kemana na batas pura nalengngi Puang Allah Ta'ala? Fa iza jaa ajaluhum. Yakko nadapi na jolo pura kupattantua ko naseng Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamundur. Makkueni tomatoatta. Almarhum Pak Suwardi, nadapini passukanna. Batas yang sudah ditentukan oleh Allah, nadapini. Namu pekkogi batena mappoji binina. Namu pekkogi batena mappoji wijanna. Tidak akan bisa memajukan, tidak bisa mundurkan. Nadapini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Ya, itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei, jamaahna Masjid Bojoe, kenroko melo lao. Naseng Puang Allah Ta'ala. "Yudrikkumul maut," kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tabe Pak Ibu, aja ne tellau ya mateangnge. Eh? Oh, Besti. Tabe Bunda mappasangai, aja ne tellau ya mateangnge. Biasa to je itu ibu-ibu ya ko masussa-sussa ni pakkalinoanna. Biasa ni masuk adanna makalelleng. Tabe Bunda. Ai, ya ko makkui ni sussai lebbi ramani matiwi. Tabe Bunda, biasa ki? Ya mengaku ni biasa ki? Oh ya, tabe, tabe Bunda. Iyana ada naccangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napagurumi Nabitta satu doa, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, Pak Ibu. Angkat mohon tangan kita kepada Allah, angkat tangan mohon kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge, tapatuoka Puang. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole mateangnge Puang, idi mani. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasul. Tapalani. Tapalani? Jadi? Aja na nayulangi Bunda. De? Kebetulan insya Allah malam ketujuh takziahnya almarhum Pak Suwardi dokumentasikan oleh channel YouTube. Insya Allah besok pagi kita upload. Tasappa bawang ni, biasa maneng maki ga manontong YouTube. Iya ko tabukka YouTube, Pak Ibu, ketik Nukman Besti. Iya. Insya Allah. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Iya, subscribe maksudnya. Iya, like, comment, and share. Jadi, aja nih pakkoling. Intinya ya ko masussa-sussa pakkalinangnge, mohon angkat tangan kita berdoa kepada Allah, Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, dari alam dunia, Allah pindahkan lagi kita ke alam barzah, alam kubur. Ya, nanonroi alena almarhum. Iya. Tomatoatta Pak Suwardi. Beliau sekarang ini di alam barzah ongkang-ongkang kaki, Pak Ibu. Masya Allah, saya dengar informasinya beliau, iya mani kasi napaja lo masigi, masa mani. De? Oh, mati mani? Wih, Masya Allah. Iya. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhum malam ini ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Malaikat, mapa je nakua je kasi loanna je kiburuku e? Mapa je nakua je kasi terranna je kiburuku e? Apa kata malaikat? Eh, Suwardi, anakta, keluargata, baineta, napasipulung-pulungangi tau, narampeangi ayana Puang Allah Ta'ala, narampeangi hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naillau doangangi, inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Aga naseng alena tomatoatta, weh saya, Masya Allah. Terima kasih banyak ya Allah. Engkau berikan saya anak wija nalamukka kasih sarah. Masya Allah. Rio paga, rio paga Pak Ibu. Ya ko to mate na nalaki sarah tongonrita. Makanya tabe Pak. Oh Pak. Oh Pak. Pakanjakiwi hubungatta lo ke keluarga Pak. Iya, pakanjaki hubungatta lo ri padatta rupa tau. Iya, nasaba magi, iya ko to mate Pak Ibu, na nalamukki sara te munri naelo doangangi. Alhamdulillah. Iya. Oh. Disuruh lagi kapar, Pak. Iya, iya, takka ni, takka ni jolo. Iya. Jadi alena almarhum Pak Suwardi malam ini, Masya Allah. Rio paga, rio paga Pak Ibu, nasaba magi engka ki sipulu-pulu millau doangangi alena. Iya tona itu iya ko to mate Pak Ibu, engka dua tu nataja to mateta. Jadi tabe, anakna almarhum. Engka dua nataja tu alena tomatoatta e almarhum Pak Suwardi. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Doa. Yang paling utama yang dia tunggu doanya adalah, tabe, ini tu selesai. Iya. Doanya anaknya. Makanya setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ya Tuhan kami, taddampengi kasi dosana kasi ambo'ku, Puang. Saya sayang kepadanya, ya Rabb, tapi Engkau lebih sayang, ya Rabb. Saya ikhlas, ya Allah. Taddampengi kasi dosana, luaskan kuburannya ya Allah, jauhkan dari siksa kuburmu ya Rabb, tapancaji kasi kiburu'na teman-teman surgamu ya Allah. Setiap anak berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Tania makkada alena bawangi wijanna almarhum Paswardi, tapi untuk idi maneng, Pak. Iya, ko leleni lori pammasena dua pajajiatta, tomatoatta. Iya, indo'ta gi, ambo'ta gi. Yang paling dia tunggu doanya adalah doa dari anak istrinya. Iya. Ibu. Taillau doangengngi tomatoatta. Nasaba magi, rio pagaha, rio pagaha tomatoa, iya ko engka ke millau doangengngi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya tadidi anakta, Bunda, tadidi. Oh, kasi cakkaruddu ni itu. Iya. Tunggu mi na, tunggu mi na, ndak lama mi ni berhenti ya, Om Ustaz Besti. Iya. Tadidi anakta, Bunda, tadidi, tadidi. Tapassikola agama anakta. Iya. Iya mitu anakta tu millau doangengngi, mate pitu wijai napapaja millau doangengngi tomatoanna. De'ga nakuang ngaji. Tuli tellau doangeng mopi tomatoatta ngaji. Iya. Iya. Iya, ko silessuretta mani pamelo tatajang tawe pae. Taparessa gara aleta pae. Iya. Kira-kira setiap waktu ga tellau doangeng silessuretta? Ih, apa? Ih. Yang selalu kita doakan adalah orang tua. Setiap saat tidak pernah kita lupakan. Tapi kalau silessureng, Pak, Ibu, ai, biasa mo yallupa iya lagi, Pak, Ibu. Biasa na telepon si kasi Andri, biasa mo kasi deng, tellau doang kasi. Oh iya po, ada po. Iyarega pura pitai malleppa si. Pak. Oh, Besti. Lakkaitta melo tatajang millau doangengngi. Iya. Nah, para tapahaja itu. Iya, aja tandalkangi, apalagi mate maloloki. Satu dua bulan wedding mopi terri millau doang. 5 bulan kemudian wedding jaji maccan. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Tapi melo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko pura botting, nellau doang mopi atau de'? Ide moto tu makkada de'na. De'na. Yang akan mendoakan kita adalah, Masya Allah, tadidi ana', tapassikola agama, Bunda. Iya. Tapassikola agama. Ustaz, magani kasi ko de'gaga ana'. Tabe, anureta tabalancai, Bunda. Iya. Obi, oh, enak, lo ko mappesantren. Engka dua paccappui. Iya. Idi topa de'gaga ana'ta, idi topa sekke. Niga melo tatajang millau doangengngi. Kamakkoro tabe. Aga kira-kira melo, niga kira-kira melo tatajang paddoangenna. De' tona gaga ana'ta, sekke toni. Engke. Apa yang mesti jawabnya? Makanya tapassikola nureta, ana'na tapusetta gi aigi. Passikola agama yang kena, he, ala ko duya. Talipongi kana eko cappu idimu. Akkapala ko Quran. Setiap dia berdoa, setiap dia membaca Al-Quran, diniatkan atau tidak, massolo to ya palanna lo kuri'na sama magi ri wattunna massikola, idi balancaiwi, Pak. Iya, ya ko de' gaga ana'. Tapi ko engka ana'ta, iya na tu ana'ta tabalancai. Iya. Ustaz, ai iya na jero kasi anureta, ya ko kusuro kasi mangaji, wih, lo mi mannange-nange. Tabe, Bunda. De' tu ga konro nange-nange kapang ko. Oh, lo mi kasi maccule-cule okko tu sasi. Engka ka jero kasi pappatarang ati, Ustaz. Tabe, Bunda, iya na tabawa rewa. Deh. Iya. Tabe, Bunda, setiap ele takatenniwi ulunna ana'ta. Oh, Ibu. Ulunna ana'ta. Ulunna. Magai. Ulunna bapakna. Makkadaki ulunna anak. Tabe, tabe, Om SD. Setiap ele takatenniwi ulunna ana'ta. Makkada Imam At-Tamimi, bacakan dua surah, tapala manemui. Yang pertama, bacaki surah Al-Qadar, tapala manemu kapang? Inna? Inna anzalnahu. Iya. Jadi takatenni ulunna ana'ta, Bunda. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lettu capana. Iya. Tapi tabaca gamma sibaja nakkadaki inna anzalnahu lettu capana, lisu nakko. Battuanna tapatterrui, tapaccappui. Yang kedua kata Imam At-Tamimi, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala maneng kamang? Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal. Apa kata Imam At-Tamimi? Apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah. Kemudian akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Malomo malingkalinga ada-ada tomatoa. Iya, bacakan ki surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Inna anzalnahu sibawa inna a'taina. Iya tona tu bunda tabe, iya ko to mannasu. Biasa mana mau kipake? Pabbissa sarae? Inna a'taina. Barang siapa yang membacakan kepada makanannya, ri wettunna melo mannasu nabissai warra'na nabacakangngi Al-Kautsar, maka semua orang yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Jadi ko pabbiccikangngi lakkaitta, bacakangngi inna a'taina. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Cuma aja tagarui lo abeu, di. Iya, pada tapahanni kapang ibunna. Iya, tagarui lo tau, di. Kemudian aja tajemmu-jemmu itu nanrewi tabe, deh. Pokoknya, iya, iya. Yang lemah lembut, besti. Aja. Biasa tu jadi witer ibu-ibu makoro. Iya, dengan lemah lembut tabacakan, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli." Inna a'tainakal kautsar. Di, akkatellu tadi? Oh iya, biasa ni takkamalakangi. Iya, biasa ni. Jadi, bacakan ki takatenni serre'na anakta, lalu kemudian bacakan dua surah ini. Insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, iya natajangngi alena tomatoatta, tabe silessureng, adalah sedekah. Masya Allah. Tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De patutudang ko kadera yang engkani passidekkai. Iya. Iya, onna melo toi joncui makkada ko aja le. Makkada Pak Haji. Aja nih, ya, meli. Iya. Masya Allah, setiap kita bersedekah di dunia, iya, nasaba iya wenniewe manniai keluarga besarna almarhum Pak Suwardi. Bainena sibawa anakna melo massidekka, pahalanya untuk almarhum Pak Suwardi. Masya Allah, rio pagaha, rio pagaha alena kasi Pak Suwardi okko kiburue. Weh, Nak, terima kasih banyak, Nak. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburku. Makasih, Nak. Napaloangi kuburukku Puang Allah Ta'ala, nasabaki sidekka. Iya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya tu nassidekkangngi onna tu alena keluarga besarna almarhum Pak Suwardi, iya ko purani tanre, Bunda. Iya. Apalagi matu ko puraki matasia to manre. Apa yang passadia wita pannewe? Tapi pae, iya passidekkana iya wenniewe keluarga besarna almarhum e, iya ko tamani ko ri watakkalewe, lalu kemudian pada moto naki massempajang tangnga benni. Biasa maneng moki ga moto tangnga benni, Bunda? Opa. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Moto ki maga? Oh iya, masuk. Biasa tu engka tau moto, moto mi teme. Tabe, tabe, Pak Ibu e. Iya tu temewe, naseng tu panritata, were itu. Iya, dalle itu, Pak. De' na manenna to matinro iteddu ko Puang Allah Ta'ala, Pak, melalui teme de'. Makanya makkeda to panritata, iya tu temewe were alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. He, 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 otoko. Makanya ko to teme tette 1, tette 2, tette 3, betul? Natedduni Puang Allah Ta'ala. Assampajakko. Iya, assampajang tahajud. Iya. Masya Allah. Setiap motoki massampajang tahajud matu, engka mopi energina passidekkana almarhum, maka di setiap itu pula masolo siappalanna lokko ri almarhum. Setiap kita berbuat baik, engka mopi energina passidekkana almarhum ko ri watatta, watakkaletai, maka di setiap itu pula masolo appalanna ko ri alena almarhum. Masya Allah, alhamdulillah. Inilah gunanya kita mensedekahkan keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Makanya tabe aja kita sekekeng itu matoatta silessureng. Aja. Iya. Ri wettunna kasi tuo olena ambo'ta tu, buhu, Masya Allah. Iya. Kalamanganna kasi. Makkasi-asi alena untuk idi anakna. Iya. Jadi aja lalo kinangka tasesse tomatoatta ri wettunna lele ni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mapa nangka sesana isessa, tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya tu naisessa tomatoae, iya ko idi anakna iya nasalaiye, engkaki mallagai waramparanna nasalai tomatoatta. Tapi maka yang akan menanggung akibatnya adalah orang tua kita di dunia, di alam akhirat. Jadi aja kinangka talagai waramparanna tomatoatta silessureng. Tabagi siwa madeceng. Iya. Apa kata baginda Rasulullah? Satu ketika tudang-tudangi, jokkai Nabitta sibawa sahabae, lalu kemudian makkedai Nabitta, "Sahabat, melokko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkeda sahabat, "Iya, ya Rasulullah, siapakah mereka ya Rasul?" Makkeda Nabitta, "Sahabat, ahli neraka yang berjalan di atas dunia, merekalah yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Iya, ko munamu tallagai waramparanna tomatoatta, makkeda Nabitta, "Itulah ahli neraka yang berjalan di atas dunia." Iya. Tapi Pak Ibu, ada tiga dosa besar, iya ko tallagai waramparanna tomatoatta. Tellu dosa loppo tapigau. Yang pertama berdosa kepada Allah, yang kedua berdosa kepada orang tua, dan yang ketiga berdosa kepada saudara. Tattani iya ko yallagai waramparanna tomatoatta, tattani kisi sala di, de nawedding de. Biasa lalo engka tau de, ahi, purani je si, apa istilahna jero. Naseng iya ko iko mate, de kulo iko ku iya mate jatun, bae, Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mappasang-pasang silessureng. Tapakanjaki bagina waramparanna tomatoatta, iya pangkana salaki. Apatah lagi iya ko tassidekkangi, Masya Allah. Ibalu isisa, engka muala iko, engka muala iko, iye kuala iye, iye, untuk apa? Ale to indo iye, iye. Ibalukangi, ambo iye, ibawa loko masigi. Alhamdulillah. Masya Allah. Rio paga, rio paga almarhum Pak Suwardi. Ya Allah, syukur paga iya punnai wija Puang keluarga, ya Allah. De kasinangka nasessa-sessa ka okko kiburu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya aja kinangka tallupai tassidekka. Berbicara soal sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabihi. Engka tu siddi pakkasiwiang. Insya Allah, iyana siddi pakkasiwiangnge bisa menunda kematian. Bapak Ibu. Oh, Besti. Ada satu amalan, satu amalan ini insya Allah maka itu panditata bisa menunda kematian. Ustaz, de'ga je pale na iya ramatangnge tapau tuonnangnge, maka sudah ditentukan oleh Allah, engka nabata sialengngi ko Puang Allah Ta'ala. Ayat yang lainnya di surah Al-Imran yang saya baca tadi waktu sholat Isya, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidaklah kematian itu adalah merupakan izinnya Allah. Ya, kono pele Puang Allah Ta'ala. Ya. Namun pura napatantu Puang Allah Ta'ala, tapi Allah belum mengizinkan, maka juga tidak terjadi. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Pak ya, ada amalan yang insya Allah amalan ini mampu menunda kematian. Iyanaritu sedekah. Ah, mapa nangka Ustaz pole kenrosi? Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka siddi waktu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana ki? Hah? Tahu. Iya. Ilabora mi kapang tussing. Nah, iya. Nabi Ibrahim alaihissalam engka to pura kutanai. Okko karappa mata sia makkeda kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, maka kau melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun hadir. Nabi tuda-tudangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tamu kena. Ternyata yang hadir kallolo lo, kallolo lo bolana Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim, aga kareba tu nak? Makanya kallolo kareba madeceng mua ya Nabiullah Ibrahim. Ya Nabiullah Ibrahim, engka jaro kasi akkattaku, baja insyaallah, tette asera, meloka mobbiki, hadiri kasi abottingekku. Saya akan menikah besok ya Nabiullah Ibrahim, saya harap kita hadir. Makanya Nabi Ibrahim, oh iya nak, disunakko. Insyaallah. Tette asera, iya, oke. Laba nia lepu kallolo. 10 menit kemudian, engkasi tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Weh, iya jero?" Loi nabuka pintunna Nabi Ibrahim. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Wedding mabbicara siba malaikat maut, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Kareba tu?" Makkedai malaikat maut, "Kareba madeceng mua, Ibrahim." Ya. Kayak itu ko to massahaba, iko Ibrahim makkeda mani Ibe atau Ibora. "Kareba madeceng mua, Ibe." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wah, wah, sing makkeda melo ni lo kucabu nyawaku selain sedde. Ibe, niga onnang ero kallolo engka ko bolamu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Magai, niga? Engka tu kasi bali kampong yokko tu he. Melo kasi botti baja tette ansera, nobbika." Apa kata malaikat maut? "Iya nalleppaka okko bolamu Ibrahim. Nasaba magi? Tette arua matu kawennimi musti walani nyawana ro nakkalolo engka okko bolamu. Jam 8 sebentar malam musti wala nyawana engkani he." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja mutakabbur, na jama-jamakku je engkite." Makkeda Nabi Ibrahim, jadi makkeda malaikat maut, "Engka tugasku ya, Ibrahim. Leppa mappudakki." Labai malaikat maut mappikkiri Nabi Ibrahim, makkeda, "Loka kasi pudangngi ro kalloloe." Makkeda, "Bottikku masigang, Bu." Supaya mupirasai mo botting perlu. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Tidak, seperti halnya saya mendahului keinginan Allah." Ai, tajang mani. Natajangi tette arua. Ih, de'pi gaga beritana. Natajangi tette 12, de'pi gaga beritana. Natajangi subuh, de'pi gaga beritana. Tette arua ele. Engka to makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Malakal maut ro. Saddi ko sama-samanna." Loi nabukka pintunna, iya iko naseng malakal maut. Mualessiki berita hoax wanni. Makkeda ko melo ko cabu nyawana tu tette arua. Na de'pa jero na mate, tette aruani ele bako ke he. De'pa jero na mate he. Apa naseng malakal maut? Iba. Iya nalleppasi ka okko bolamu e. Ri wattunna melo ucabu nyawana ro kalloloe wanni tette arua. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Hai malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu. Saya tunda 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, aga memang najama. Ri wattunna pale lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Taqwa Bojoi massidekka. Jalan ceritana mi. Contoh mi, contoh mi, contoh mi. Leppangi pale okko Masjid Taqwa Bojoi massidekka. Itulah sehingga ditunda kematiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji. Oh, besti. Wedding jaji pura manenni menre asenna okko limanna malakal maut. Pura manenni menre asetta Puang okko limanna malakal maut. Tapi wedding jaji gara-gara passidekkata okko masigie. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, aja jolo muala nyawana tu, he. Pung Aji, he." Makkeda malaikat, "Mapa nangka ya Puang? Tunda kematiannya. Berapa tahun ya Allah?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tunda 2 tahun." Na 2000 tomi je itu. Tuli melo to maitta, na tuli ta 2000 mi na bawa. Iya tona je tu idi, Pak, Ibu, iya ko tollo masigi e, tawe, tawe, ngaji tawe. Iya tona je tu idi, iya ko loki masigi e, tuli pileru di kami nak bicu e di, Pak, de? Oh, Pak. Engka si dui biccu ipilei si kaminang maja e tappana, makaluju. De' ngana kuwa besti. Taparessani gare celengangnge matu ko subuh. Atu dui bonyo maneng mi laleng ko tu. Iya, iya dui matto, iya lengi appo e. Ya, appo, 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 engka dui matto e. Tawe bunda, tawe pae. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla i dui 2 sebbu e. Lalo celengangnge ko yolota kira-kira dui kega tapatama. Ye? Aya, jawaban jujur. Idi. Ay, idi. Dui siaga e? Jawab memang ni, dui siaga e tapatama. Idi, monri e? Ah, 2 sebbu. Idi. Ya. Aga? Pangka-pangka e, siaga tapatama? Siaga, dua cebbu. Dua cebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu meli pertama, Ustaz. Mapotta pakitai lisu. Ini tapi, Pak. Iya ko 50 sebbu makarasi ya emak-emak. Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo. Dengan aku, Bunda. Kan 47 sebbu alinna minyak. 2 kilo. Nah, biasa kaja nasuro indo anakku lo balanca kuro sampai boleh. Iku seng hargana. Iya ko 20 sebbu makare papelo ya Ustaz, natuju tu pelo. Sibukku. Pade. Iya na dua sebbu. Tau tiki, tiki, tiki. Tama ko dua sebbu. Tabe pae, tabe pae, tabe pae. Iyanatu dui dua sebbu e, Bunda, iyanatu dui dua sebbu e, Pak, yang akan membuat kita menyesal. Iya. Mage namelo lisu to mate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Assidekka memang nako naseng Puang Allah Ta'ala, ngai mengimpa memang no dari rezeki yang aku berikan kepadamu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau massidekkai lagi, Pak, masessekale. Wa yaqulu rabbi laula akhartani, ya Allah, hidupkan saya, ya Allah, sebentar saja, ya Rabb. Ila ajalin qarib, sebentar saja, ya Allah, hidupkan saya. Makanya malaikat melo ko maga. Pasaddak melo ka massidekka, malaikat pudang Puang Allah Ta'ala, makanya malaikat. De'na gaga kesempatan. Mate nako. Makanya tabe, Pak, Ibu. Magi ro to matewe, naillaui tuo cinampa ko Puang Allah Ta'ala, lisu massidekka. De'na melo lisu massempajang. Nasaba magi? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappa naki masessekale, Puang. Kapang aja pale, apalagi di bonyoi, Puang. Palisuka, Puang, palisuka. Nappa ka melo massidekka 1 juta. Ye. 100 lagi sebbutina. Siabbu ko patama celengangnge, apalagi 1 juta. Engka de malaikat mabbelle mo tu. Palisu, Puang, palisu. Lalo-lalo bawang mi kasi celengangnge ko yoloku, biga poji pale appalanna di Pattimurai tu. Menyesal ki. Sesekali ki. Iya. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10, tabe, sesuai dengan perjanjian kan, 10 menit, 5 menit. Maka? Matinro kasi. Anu ku anak-anak pangajiku roko masigi ku bawah. Akkada kaya ro matu na ita-itai ka maccarama supaya ya ko maloppo ko matu selleka. Lo mi ha matinro. Masya Allah. Iya, kasi. Akko matu mi ro ko anak-anak. Di. Iro biasa tu te, anak-anak ya kono bikin indo talo matasia. Nah, talo matasia. Ai, idi na indo, ai. Tapi ko makkada indo, talo manre beppa. Oh, nampak gitu. Jadi ya tu anak-anak hadir kasi melo mi tu manre beppa. Iya. Itu tu kasi na melo tu maringkalinga ceramah de. Tapi napoji ko naita ustaz, nasokai. Melo mau ka juga jadi ustazah. Sama ko. Amin ya rabbal. Jadi tulis sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi aja tapandang enteng itu sedekah. Iya. Aja tapandang enteng, Ibu, aja tapandang enteng. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Makkedai Puang Allah Ta'ala, impakkangngi, assidekkangngi, itu pura walikko naseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan ternyata sedekah itu, insya Allah, itulah yang paling ditunggu oleh almarhum di alam kuburnya. Iya, masya Allah. Rio paga, rio paga setiap loki masigi. Wijanna almarhum Assajima, tabe Pak Haji untuk Al-Fatihah, kasi lao ri ambo'ku. Wih, setiap kita kirimkan Al-Fatihah, Al-Fatihah untuk almarhum Pak Suwardi. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz sampai, Ustaz sampai. Engka toji tu tau nasa dena lettu, dena gaga hubunganna itu tau matewe sibawa tau tuoe. Ada paham begini, Pak Ibu. Sini jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya hati-hati ko taba-taba toi pesantren anakta, salah ketaba gamai pesantren. Iya. Sapa-sapamu makkada aga-aga moje ro. Iya, pangka toji itu sila surah salatta makkukana. Dena gaga hubunganna itu tau matewe sibawa tau tuoe. Dega, dena lettu itu ko ibacangi Fatihah. Iya. Ya, apa ya kuang kalinga makkoro karaka, mapa ya muasang, de malettu. Ya, ko de nalettu mate nako karehe. Bacaka ko Fatihah, ko de nalettu lisu ko mai leppa. Nah, aga pi ko mate. Apa nangka tuli de nalettu, de nalettu. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Laloki lagi, okko kiburu'na, sideppena kiburu'na silessurengnge na. Nangkalinga nasedding. Bahkan dikembalikan rohnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko to mabbarasallang, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Dikembalikan rohnya oleh Allah. Semua ahli kubur itu lalu kemudian menjawab salam. Sampai dia menjawab salamnya saudaranya itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Orang memberi salam saja, iya, dikembalikan rohnya oleh Allah. Apalagi kalau kita bacakan Al-Fatihah buat beliau. Ibacakan surah Yasin. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, Pak Ibu, tabe. Iya. Iyaro amateangnge bukan untuk ditakuti. Iya. Tapi untuk disiapkan. Iya. Jadi kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Al mautu babun wa kullun nas dakhiluhu, kata baginda Rasulullah. Iyaro amateangnge siddi pintu, siddi babang. Wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang terbebas, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita semua yang hadir ini akan meninggal dunia. Makanya tabe, siddimi cita-citata monro ko lino, Bunda. Oh, Besti. Siddimi cita-citata monro ko lino. Oh, Pak. Malupu ni. Siddimi cita-citata monro ko lino, Pak. Agero tannapodo mana ri wettunna engka malakal maut melo cabut nyawata, kita ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya engka tellu paddoangan napagguruangi Nabitta setiap sujud terakhirta, jangan pernah angkat kepala kita sebelum berdoa kepada Allah yang tiga ini. Yang pertama, Allahumma inni Allahumma inni as'aluka husnal. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal sabbit qalbi ala dinik. Iye tellue, Bunda, iye tellue, Pak e. Ustaz, ai, de na jiulle makkapalae, ponconi memorie, macoani. Weddingga dua na? Bisa. Ustaz, weddingga siddi na? Siddi na. Iyene, Allahumma inni as'aluka husnul. Aja laloki nangka tallupai udah. Inilah cita-cita tertinggi kita. Iya. Tanda podo mana semua kita yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenak na sinjai pai. Diundang, okko masih kahe masih kan di Pettarani Makassar. Pura makkatobba, diamanahkan menjadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de na menre. Maroca ajumakangnge. Makkeda jamaah, "Yang ngapa nyo imang na tena naik?" Bahasa Mangkasa ya, bahasa Mangkasa. Masukna iyaro. Mage naseng imang ero de na menre. Angngapa nyo imang na tena naik? Bara mate mi kutai. Bahasa Maros ro, bahasa Pangkep. Iya. Maroca ajumakangnge, Pak Ibu. Ternyata, weh, dalam keadaan bersujud sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah. Meninggal di hari Jumat, meninggal dalam masjid, husnul khatimah dalam keadaan salat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian di tempat yang sama, Pak Ibu, kalau si mate sujud di tempat yang sama, asso Jumat tuh. Tapi gara-gara male de celengang i massai. Ada dua kematian yang diperlihatkan oleh Allah, sama-sama hari Jumat, satu tempat yang ditempati. Tapi satu husnul khatimah, nasaba sujud dalam keadaan sholat. Yang satunya sujud matoi tapi malah dicelengang imassai. Matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Iya, natuli tello ko Puang Allah Ta'ala, Puang, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ya Allah. Mudahkan sakaratul maut, ya Allah. Iya. Itu tello ko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tennapodo mana pada saat kita sakaratul maut. Semua kematian ada sakaratnya, kata baginda Rasulullah. Iya. Jangankan kita ini manusia biasa, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wattunna icabu, melo icabu nyawana okko malaikae, makkedai Nabitta. Tapi ri wattunna melo icabu nyawana Nabitta, makkutana jolo malaikat Jibril. Iya, noi malaikat Jibril, "Ya Muhammad, engka je pasenna Puang Allah Ta'ala, nyawamu yang mulia Allah akan cabut. Tapi melokka makkutana, melo niga yarega cia mupi ga?" Weh, Masya Allah. Ri wattunna melo icabu nyawana Nabitta, itanaiwi jolo ko Puang Allah Ta'ala. Jibril, pudangi melo niga yarega cia mupi ga? Tapi apa kata baginda Rasulullah? Penghormatan apa yang Allah ingin berikan kepadaku, Jibril? Kalau nyawa ini dia akan cabut. Menre Jibril pudangi Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Jibril, sampaikan kepada kekasihku Muhammad, inni haramtu ala sairil umami." De nawedding tama umma-umma nabi-nabi laingnge, hatta hantadula ummatuka ya Muhammad, sebelum umma'na Nabi Muhammad tama lebih awal ke dalam surga. Idi maneng na iye, Pak Ibu. Amin ya rabbal. Iya. Lalu kemudian icabu ni nyawana Nabitta mulai dari kaki naik ke betis. Menre si sampai di paha beliau, menre si sampai ke perut beliau, sampai ke dada beliau, sampai ke kerongkongan beliau. Apa kata baginda Rasul? "Malakal maut, aja jolo. Ada yang saya ingin sampaikan kepada umatku," kata baginda Rasul. Apa kata baginda Rasul? "Innal mauti la sakarat. Innal mauti la sakarat, malakal maut. Sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, peddi pagaja pale amateangnge, malakal maut." Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan sakaratul mautmu, ya Rasulullah. 70 kali lipat saya sudah ringankan, ya Rasul." Tapi baginda Rasulullah masih merasakan sakitnya kematian. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Akka 360-na igaja tauwe, nampa pada peddina amateangnge. Nabi Musa ditanya, "Ya Musa, bagaimana sakitnya kematian?" Makkeda Nabi Musa, "Pada peddina iye tu bembe, ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi peddina iyaro, nappa pada peddina amateangnge." Ibu. Tapi to sukkuru, Bunda. Nasaba makkedai Nabitta, "Ya malakal maut Israilu, biarkan saya, kasih saya kesempatan untuk berdoa kepada Allah." Apa doa baginda Rasul? "Ya Allah, cukup ni peddi'na amateangnge kupirasai iya essoe, tapakkokkongang maneng na peddi'na amateanna ummakku, ya Allah. Mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, tapakkokkongang maneng na peddi'na amateanna ummakku, ya Allah. Aja na kasi napirasaiwi ummakku itu." Apa kata Allah? "Saya kabulkan permintaanmu, ya Muhammad." Masya Allah. Pura maneng nakinellau Puang Allah Ta'ala. Pura maneng nakinellau doangan Nabitta. Makanya taccioriwi naeloki Puang Allah Ta'ala, makkutoparo tacciori yang disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Masya Allah. De namelo tama Nabitta ilalang surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu sudah janji beliau, "Ya Allah, ya Rabb, saya tahu Engkau jamin saya masuk ke dalam surgamu, ya Allah. Tapi saya tidak akan masuk, ya Rabb, sebelum saya bersama dengan umatku yang selalu berselawat waktu dia hidupnya di dunia." Masya Allah. Idi mana napahi. Makanya jangan pernah lupa untuk selalu membasahi bibir kita ini berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Makkoniro kapang alasi parangarang, Pak Ibu, aja nakko makkutana maka ditambai pigato, Dek. Deh, yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insyaallah. Tudat-tudat Taiwan ini napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena tomatoatta almarhum Paswardi. Mudah-mudahan insyaallah rilonganna kasi engka dampung sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaluangi kasi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Paswardi bin Haji Pasarai. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Paswardi, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae, Puang. Puang, maega tungkasi pangkasiang almarhum. Maega tungkasi ibadana almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi, Puang. Tapalapi-lapi appalanna, ya Allah. Tapancaji kasi paraga-raga. Tapalawangi kasi kiburuna almarhum, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburunta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna rawdatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka tungkasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tungkasi napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tumori pammaseta alena almarhum Paswardi, ya Allah. Talengngi asabbarakeng bainena, Puang. Talengngi katabang moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tungkasi napojinna ambo'na. Siare-are tu appona nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tungkasi napojinna kakekna. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tulori pammaseta alena almarhum Paswardi, ya Allah. Engkani tungkasi iyawana calironta, ya Allah. Puang, tabimbing wija-wijanna, ana appona almarhum, ya Allah. tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang saleh dan saleh, ya Allah. Wija-wija tuli massidekkangngi ambo'na, wija-wija tuli millau doangengngi doa pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.